Hei, Rich yma o Bocswn a Menteriaeth Môn a chroeso i gyfresu o fideos ar sut i ddysgu chwarae'r ukulele'n hawdd. Reita, gwers rhif 4. Yn y wers yma, da ni'n ddysgu sut i chwarae F ar yr ukulele. So, wahanol i gwers 2 a gwers 3 ar y C ar A minor, da ni'n angen 2 fus i chwarae'r F. So, dwi eisiau chi gwrando'n astyd ar y ffretia a'r strings dwi'n ddeitha chi, a nawn ni chwarae fo fo'n gilydd ar y diwedd. Felly, bus rhif 1. Mae bus rhif 1 yn mynd ar y ffret cynta ar y trydydd string. So, string rhif 1, 2, 3, 4 ar y trydydd. So, fel ys i ddeud, gwers rhif 3, mae angen defnyddio tips y bysaf i chwarae'r ukulele. Oherwydd, os da ni ddim, da ni'n cael sŵn hyfryd ar y funud efo hon, ond os ddim, da ni'n chwarae'r F efo gilydd, mae'n dechrau mynd yn miwtio, fydrwch chi'n clywed y sŵn yn iawn. Fel hynna. So, da ni'n angen defnyddio tips ein bysaf. So, bus rhif 1, ar y ffret cynta, trydydd string. Bus rhif 2, ar yr ail ffret, ond ar y string rhif 1. So, fel hyn. So, fel ydych chi, tips y bysaf, a da ni'n cael sŵn hyfryd. Neu os ddim, da ni'n cael sŵn bach yn... Dio ddim yn neis, ond dyma F sy'n sŵn di'n iawn. Nawn ni chwarae hon efo'n gilydd ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Hyfryd. Ac eto. Felly, dyna ni'r F. Deliwch ati, mae hon bach yn tricky. Dyma ni. F. Diolch yn fawr iawn am wylio a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. A cofiwch dal ati i ymarfer chwarae'r ukulele, mae'n hynod o bwysig. Reit ta, os da chi eisiau mwy o gynnwys fel hyn, cliciwch y bwtwm subscribe, neu gewch chi ddilyn ni ar Twitter a Facebook, lle fedrwch chi weld link yn y disgrifiad isod. A tan y tro nesaf, diolch yn fawr iawn, tara!